Okay, today basic English grammar in Khmer will teach you on lesson 33, 33rd lesson. Today we will teach you about how to use the present perfect tense and the past simple tense. Okay, now we study all together what is the difference between present perfect tense and the past simple tense part 1. Okay, now we go all together. We can use the past simple, but do not the present perfect tense to ask the question in what time, when, etc. And to make the statement about when things happen. Okay, som chumriep bon bon phong da. Not thai ni, yung siksa ampi ka prapra, pachabonaka thamada, pachabonaka sambo, hai nung អតីតកាលធម្មតាតើការទាំងពីរនេះវាខុសប្លែកគ្នាយ៉ាងដូចដូចម្ដេចឥឡូវសូមយើងទាំងអស់គ្នា We can use the past simple យើងអាចប្រើប្រាស់អតីតកាលធម្មតា but not present perfect tense ប៉ុន្តែយើងមិនប្រើប្រាស់អតីតកាលបច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរទេ to ask question with what time and when โอเคคือถ้าយើងអាចប្រើប្រាស់បច្ចុប្បន្នកាលអតីតកាលធម្មតាយើងមានប្រើប្រាស់បច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរដើម្បីសួរសំណួរជាមួយនឹងឃ្លាថា what time ឬក៏ when ដើម្បីបង្កើតជាប្រយោគ statement ស្ដីអំពីសកម្មភាពឬក៏រឿងរ៉ាវដែលបានកើតឡើងថារឿងរ៉ាវនោះកើតឡើងនៅពេលណាណាសួរសេចក្តីរាយការណ៍ថាវាកើតឡើងនៅពេលណាបាទដូច្នេះយើងមិនបានប្រើបច្ចុប្បន្នកាលសម សម្បូរទេយើងត្រូវប្រើ past simple យើងត្រូវប្រើអតីតកាលសាមញ្ញ okay look at this example ឥឡូវយើងក្រឡេកមើលឧទាហរណ៍នេះទាំងអស់គ្នាណា okay now look at this example ឥឡូវយើងក្រឡេកមើលឧទាហរណ៍នេះទាំងអស់គ្នា what time did the plane land what time did the plane land សួរថាតើយន្តហោះចុះម៉ោងប៉ុន្មាន Not what time has plane land គឺយើងមិនត្រូវសួរសំណួរថា what time has plane land ទេណាគឺយើងមិនអាចសួរសំណួរបែបនេះបានទេគឺយើងត្រូវតែសួរថា what time did the plane land យើងមិនអាចសួរថា what time has the plane land បានទេបាទ okay ឥឡូវយើងមើលចម្លើយ លោក B ក៏ឆ្លើយ it land at 5 o'clock it land at 5 o'clock โอเควิ่งบ้านจ้องนอมองนอมองปรามยังไม่อาจนิยายท้า it has landed at 5 นะคือยังไม่นิยายแบบนี้เต้บ้านโอเคแล้วยังมือกราฟิกถึงออกเหนืออุตหะอัตตะกาลเมียนมองใบมองบัวมองปรามมองผมมวยมองผมเปิลนะนอเปิลได้ยังนิยายคือหนาวนะบ้านสาวเต้ยนห้องจ้องมองปรามบ้านคือจ้องปีมองใบมองมุนโดยฉะนั้นยังไม่อาจแปร បច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរបានទេយើងត្រូវតែប្រើអតីតកាលធម្មតា okay គឺ it land at 5 o'clock ណាគឺយន្តហោះចុះនៅម៉ោង 5 បាទ okay ឥឡូវនេះយើងក៏លើកមើលតើយើងស្គាល់ទេរូបនេះបាទរូបនេះគឺឈ្មោះ Elvis Presley បាទគាត់ជាតារាចម្រៀង Rock អាមេរិកាំងដ៏ល្បីម្នាក់ណាបាទប៉ុន្តែគាត់ស្លាប់ទៅហើយ អានេះគឺជារូបរបស់គាត់ឥឡូវយើងឧទាហរណ៍ថាយើងសួរសំណួរទាក់ទងនឹងគាត់មើលយើងបង្កើតរបៀបមួយឧទាហរណ៍ When did Elvis Presley die? When did Elvis Presley die? សួរថាតើលោក Elvis Presley គាត់ស្លាប់នៅពេលណា Not when has he died គឺយើងមិនត្រូវសួរសំណួរថា when has he died ទេណា គឺយើងមិនសួរសំណួរបែបនេះទេយើងត្រូវសួរថា when did he die ឬក៏ when did Elvis Presley die he died in 1977 okay he died in 1977 បាទគាត់បានស្លាប់នៅក្នុងឆ្នាំ 1977 បាទគឺនេះគឺជាតារាចម្រៀង rock ណា okay rock star american rock star okay very គឺយើងមិនត្រូវនិយាយថា he has died in 1977
not say he has died in 1977. Okay, គឺយើងមិនត្រូវនិយាយប្រយោគជាបច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរនេះទេណា Okay, ឥឡូវយើងក៏លើកមើលបន្តទៅទៀតទាំងអស់គ្នា We also use the past simple if the other expression said events in the past យើងក៏អាចប្រើប្រាស់អតីតកាលផងដែរប្រសិនបើ clear ប្រយោគផ្សេងផ្សេងឬក៏ព្រឹត្តិការណ៍ដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាលនោះអូខេយើងក៏អាចប្រើអតីតកាលធម្មតាផងដែរប្រសិនបើ clear ដល់ទីទៀតដែលនៅក្នុងកើតឡើងនៅក្នុងពេលអតីតកាលឧទាហរណ៍ When I was in the army I had a terrible time ថាកាលណាបានប្រយោគមួយជាអតីតកាលហើយហើយប្រយោគមួយទៀតក៏អាចយើងប្រើអតីតកាលផងដែរណាគឺកាលដែលខ្ញុំធ្វើជាទាហានគឺខ្ញុំមានការលំបាកខ្លាំងណាស់ខ្ញុំធុញទ្រាន់ខ្លាំងណាស់ When I was in the army I had a terrible time គឺយើងមិនត្រូវនិយាយថា When I was in the army I have had a terrible time ទេណាគឺយើងត្រូវនិយាយថា When I was in the army I had a terrible time កាលខ្ញុំនៅជាទាហានខ្ញុំធុញខ្លាំងណាស់ណាខ្ញុំមានការអាប់អួរណាខ្ញុំតប់អមលខ្លាំង terrible ណាអាប់អួរធុញទ្រាន់តប់អមលមូម៉ៅចឹងណាបាទ I was almost back home when the storm started ខ្ញុំស្ទើរតែមកមិនដល់ផ្ទះពេលដែលខ្ញុំអស់ពេលដែលព្យុះនោះចាប់ផ្ដើមកើតឡើង I was almost back home when the storm started ពាក្យ almost ណាយើងត្រូវសង្កេតពាក្យនេះប្រែថាស្ទើរតែមិនណាជាភាសាខ្មែរយើងថាស្ទើរតែមិនប៉ុន្តែវាអាចទៅរួចណាប៉ុន្តែស្ទើរតែមិនទៅរួចប៉ុន្តែវាអាចទៅរួចប៉ុន្តែទៅរួចទាំងលំបាក I was almost back home when the storm started ខ្ញុំស្ទើរតែមកផ្ទះមិនរួចពេលដែលភ្លៀងខ្យល់ព្យុះចាប់ផ្ដើមកើតឡើងអូខេឥឡូវយើងក្រឡេកមើលបន្តទៀតនៅចំណុចនេះយើងនិយាយថា We describe a past action or events in the present perfect tense to show that it is relevant now គេថាយើងប្រើប្រាស់ណាសកម្មភាពនៅក្នុងអតីតកាលឬក៏ព្រឹត្តិការណ៍ដែលជាប់ទាក់ទងនឹងបច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរដើម្បីបង្ហាញថាសកម្មភាពនោះវាទាក់ទងនឹងពេលបច្ចុប្បន្នណាអូខេឥឡូវវានេះយើងត្រូវចាំណាយើងអាចនិយាយណាអូខេពីពរណីសកម្មភាពដែលកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាលឬក៏សកម្មភាពនោះវាជាប់ទាក់ទងនឹងបច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរយើងប្រើបច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរយ៉ាងយ៉ាងចេះណាយើងប្រើបច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរគឺសម្រាប់បង្ហាញពីសកម្មភាពណាដែលវាកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាលហើយវាជាប់ពាក្យតងនឹងពេលបច្ចុប្បន្នឥឡូវយើងក៏លើកមើលឧទាហរណ៍វាទាំងអស់គ្នាណាអូខេនេះគេចង់និយាយថាវាក្យទី1នេះគេចង់និយាយថា the time of action is not important បានសកម្មភាពដែលកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាលនោះគឺពេលវេលាអត់សំខាន់ទេណាអូខេតើសកម្មភាពដែលកើតឡើងក្នុងអតីតកាលពេលវេលាមានសំខាន់យ៉ាងម៉េចឥឡូវយើងក៏លើកមើលឧទាហរណ៍ហើយយើងធ្វើការពិចារណាទាំងអស់គ្នាណាអូខេ Chanti has broken her armចន្ទីបាក់ដៃណាបានបាក់ដៃយើងគេប្រើ has broken her arm ពេលនេះគឺយើងប្រើ present perfect tense ណាយើងបានដឹងហើយ present perfect គឺយើងប្រើ have ឬ has បូកនឹងកិរិយាសព្ទទាំងទី3ដែលគេឲ្យឈ្មោះហៅថា present participle សំទោសកិរិយាសព្ទទាំងទី3ណា participle ចន្ទី has broken her arm ចន្ទីបានបាក់ដៃរបស់នាង it's now broken ណាបានថាឥឡូវនៅតែបាក់ណាអត់ទាន់ជាទេព្រោះគេថាពេលវេលាមានសំខាន់ណា Chana has made the salad Chana បានធ្វើសាឡាត់ធ្វើញ៉ាំណាបាទ Salad is made now បាទឥឡូវសាឡាត់នោះគេធ្វើរួចរាល់ហើយណាបាទហើយឥឡូវវគ្គទី2វគ្គទី1យើងបានដឹងហើយគេថាសកម្មភាពដែលកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាលវាទាក់ទងនឹងពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺសំពេវេលាមានសំខាន់ទេចាស់វាក្យទី2គេថាយ៉ាងម៉េច The past simple does not imply anything about situation now គេថាគឺវាក្យទី2គេថា
à tay ta ca thêm một đá cứ via mình bệnh chuyện nè via mình bệnh chuyện rương rào ở với đây ẩm phí than ở phía bê bách bạch bọn tê ai lâu dân cờ lị mới ta via ọt phư via ọt bệnh chuyện vì rương rào để vì ẩm phí rương rào dạng mạch nè tâm niệm tâm nôn chú mùi bạch bọn dạng mạch via ọt địa tông dạng mạch ưu thó Tom broke his arm last year thà Tom bạn đái cao vì cho nắm mồn nè cái tháp phải cho bọn là cả tay đã cao à tay đã cao thêm đá cứ bị ọt tiện tôn nó về phải cho bọn là cả tê phần tết bà sân bà phải cho bọn là cả sầm bố cứ giờ cầm một hiệp nốt viết tiếp tiện tôn nó về phải cho bọn cái thà Tom broke his arm last year thà Tom bạn bạn đái cái đấy cao vì cho nắm mồn cận bạn đái ok xua thay cho nắm ní dương cực thạp bạ rưu có chia hai bà dương bà hè dịch cực tình ọc nế thạp bà hè dịch chia nế Tom broke his arm last year broke tăng tì last year mà bà lè nế à lâu dương cực lệ mẫu từ hò một đoàn mùi tiết Dara broke his arm yesterday Dara broke his arm yesterday Dara bạn bạn đài cực ca phì mà sòn mạch bạn đài nế đôi chân nế dương cực thà và hè kì mình tiền chia nè cà nà tiệm thamay thamay bậm nè nè ok ta sẽ cảm ơn phiếm nè dàng mây ở lấy dương cực lị mời bình ọc nè nè from this information we expect of course that Tom arm is alright now but Dara arm is still broken ok tam cà sạch đập bỏ dương cà kì nì dê bạp dương kì thuê cà bì phở rà nìa bạp dương nè tam nì dương tựa lùm nâng bán dương sẵn khẩm thá đài được bỏ thóm kết bán chia hai ở lâu nì bạn tệ đài đà rá cứ cực dương cực thá nâu tệ tệ bạc bị bố ấy tớp tệ mà sao mình ná kì thà from this information we expected of course that Tom arm is still alright now but đà rá arm is still broken from this information we expect of course that Tom arm is alright now but Dara's arm is still broken. Okay, tam da jeung tutuol puramien na ba tam da jeung tutuol puramien jeung ban sdap ka nige robos ke mo jeung sangkhum tha we expect na okay tam pet tau jeung sangkhum tha rua tam pet tau puramien da jeung tutuol ban jeung sangkhum tha dai robos Tom alau keu min ay te na Tom arm is all right now alau dai robos Tom min ay te But Dara arm is still broken. Phần tế dân kết thá đây Dara cứ cầm phung tế tại bạn và We introduce an event in the present perfect but we continue to talk about it with the past simple. Và dân thời ca nè nếm ông phí bởi tất cả nốt chia bạch ở bọn ca sẵn bố phần tế đập bề dân lựa tờ nịch dị bằng tòa rồi tiết đây ông phí viên nốt dân trâu pra chia à tay đã cao thấm thấm đà anh lão dân cái lệ mời ưu tiên họ đừng ở cái này Dara has broken her arm Dara bạn bạn đài rồi bạc kiện how did she break it ta kiện bạn đòi được nghiệp na nè how did she break it ta kiện kiện bạn đòi được nghiệp na she fell onto some rocks she fell onto some rock kết bạn đua từ lưới tiếng thmò nè kết bạn đua từ lưới thmò ok kết dương bàn đi dê rê ca prap kế đây âm pi pratica nô dương prapa cho bàn ca sâm bồ nè bàn tế dương đi dê bàn tò rê tiết cứ dương pra à tay tạ ca thơm thơm đà for a very recent event we can use the present perfect with just or the past simple with ago បាទចំពោះសកម្មភាពណាចំពោះព្រឹត្តិការណ៍ដែលកើតឡើងញឹកញាប់ very very recently happened ណាគឺព្រឹត្តិការណ៍ដែលទើបកើតឡើងថ្មីថ្មីញឹកញាប់ជាងគេយើងអាចប្រើប្រាស់បច្ចុប្បន្នកាលសម្បូរជាមួយនឹងពាក្យ just ណាបាទកាលណាយើងប្រើ present perfect tense គឺយើងប្រើពាក្យ just ឬក៏យើងអាចប្រើ past simple tense ជាមួយនឹងពាក្យ ago បាទឥឡូវយើងក្រឡេកមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នា Chana has just gone out Chana ទើបតែនឹងចេញទៅអំបាញ់មិញនេះណា
Chana has just gone out. Chana tớp tay đừng tranh tạo bánh mạnh. Chana went out a few minutes ago. Bạn này cứ chia passive for Chana went out a few minutes ago. Chana tớp tranh tạo phí bánh này tí nè. Not that we use just before the past participle, e.g. ago, gone, nè, xong tốt. Bà xong quạt cho nam phòng đá, cái dương phá biệt chá, nè, nó không phải cho bọn nó khá xong bố, bà hỏi cái dương trâu tại đạp biệt chá nó, nâu khẳng múc biệt thá, nâu khẳng múc kệ giả sáp tuần tí, bày ủ thó, dương miền đã gone chế đàm, nè, ủ thó gone, dương đăng hỏi biệt gone, cứ mua biệt thá, go when gone, nè, gone chế sáp tuần tí, bày. Đối chứ nè, bà xa dương phá biệt chá, dương trâu tại đại chá nâu khẳng múc, dương đại cha ruột ban dương đá kệ sạp tuần tí bày ủ thịt hó chẳng ná has just gone out kệ đấy bà ủ thịt hó thập biệt thật còn dựa đàm này ná bà mê riêng bỏ dương nộp bền ní bà cứ xoan mọt thật chọc tệ bọn này bà xuân khâm tha phốn phốn nâng khom chế diêm mơ bọn thèm tiết khom chế diêm phrao chế diêm ạc xa bọn thèm tiết khâm phơ ní cứ gần đất phơ chia cùng ru đó là ổn ổn nà để chọn trách cả bà phía sau ổng khá lế chia mù lửa than của nó phần tài xâm rạp nịa để kì riêng bàn trách đăng trâu trí rế bà hẹo kì bà hẹo chì mình sẽ bài chất nâng mư cả xa xì xa mạnh bẹp nịt tê nế phần tài ní cứ phơ xâm rạp chia bà tiếp nế chú ý đó là ổn khá mê bà đại miền bẩm nón chọn che chọn đằng phía xa ông lê trong ca dồn đằng âm pi ca pra pra vây giờ co nấy cứ chia vây giờ co mù là than cứ sầm mạnh nhá bà sầm rạp chiên tô rô vây giờ co đại khang khang bàn to là tiệt bà chia sẻ cứ sầm rạp ôn ôn đại tập đừng riêng che đằng tịch tuổi bà nấy cứ gần đặt phơi ní gần đặt phơi chia chấm nuôi nhé bà đọc ôn ôn bà chia mù lửa than cứ sầm rạp ôn ôn tàu sao triều nó ẹc xa xinh xinh tiệt bà sầm rạp nhóm sôm ở côn hay cầm tháp ôn ôn đừng chui cầm tro nó video này hay chui subscribe đừng chui share channel này phong đảm bày từ tuần bàn nào video thay bàn thèm tiệt bà khi ông đừng com chia dĩa bà off pi là tập hiệp để khi ông ai phơi bàn đảm bày chui nát phơi chia cầm ru khi ông mình men chia nhẹ chạy đằng chạy chia y tế bàn tay khi ông chia dĩa sơ xế có đảm bày cần phơi chia mù lửa than cứ xong rạp ôn ôn để tập đừng sự xa chọn chạy chọn đằng off pi ca pra với chỉ có phía sau English đừng chọn vô đằng bàn thèm tiệt chia mù lửa than xong rạp ôn ôn tàu sạc chia rẽ cái sạp xinh xinh bằng thèm tiết bà sạp bên ní bà cứ khiêm xôm ở côn bà khiêm xôm tàu tu nâu ca rì quân đâm bày sạch thạp bật nà đòi kênh bóng ổn nâng chú ý comment nè nâu lưu video rồi bọc khiêm đâm bày khiêm bản đăng thà video bọc khiêm ní mê riêng bọc khiêm ní chá xí miên ca khóc chung trong cái lệnh nà nè xâm rạp bóng bóng đá miền trong này đang chơi đấu chơi đi bà xô mê ta chui khăn tay ạ phải tô hay chui mê ta đi quân đồng bày thả bật nà tình ngọc nìa bà xô mọc côn ná bà xô mê chụp riêng lìa bà ọc côn tràn bà mù lực thàn cử về chơi có phía xa ông lế nó không mê riêng ní xa nằm mọt thầy chấp tay trầm nè mê riêng dưỡng cư bóng riêng cọc bọc hệt này về chữ co tiếng o chia bớt sẽ cứ mô lực than cứ về chữ co phía sau anh lấy xong ra bóng ổn từ bằng chập ở đây mới riêng về chữ co rồi chia nét bớt sang được bóng ổn chọn che chọn đằng đầu cả thứ c về chữ co chia phía sau anh lấy thứ c bịa anh lấy bàn trầm trầu nốt số meta chui chơi subscribe cho này là bỏ dừng nhóm đập bay tổ tour bàn video thay thay bàn thèm tiệt bà số mọc côn